Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, kuv rov qab los ntsib nej nyob rau lub sij hawm no. Kuv yuav los muab ib txoj neej neeg los yog txoj keeb kwm coj los hais rau peb mloog ua ke. Txoj keeb kwm ntawm no tuaj ntawm ib tug viv ncaus, koj kuj tau sau thiab koj kuj tau hais rau kom kuv pab muab coj los piav pem rau peb mloog ua si. Txoj ntawm no koj sau hais tias lub neej ua ntsuag tsis muaj niam hlub. Peb sib cog los mloog tus viv ncaus nws txoj dab neeg uas nws sau tuaj rau ntawm no seb ho hais mus zoo li cas. Txawm tias kuv hais mus tsis zoo thiab hais mus ho tsis tshua raug li los nej ho txhob xav li cas thiab nawb tsoom me phooj ywg. Peb sib cog los mloog mus seb ho zoo li cas. Tau muaj ib tug ntxhais, tus ntxhais ntawm no kuj muaj lub npe hu ua Nkauj Zuag. Thaum Nkauj Zuag muaj hnub nyoog thaj tsam li 4 xyoos ham rau 5 xyoos ntawd, Nkauj Zuag niam thiab Nkauj Zuag txiv nkawd kuj tau tso Nkauj Zuag tseg. Ces tau muab Nkauj Zuag mus nrog niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd nyob. Tab sis nyob li ntawm txiv ntxawm thiab niam ntxawm nkawd kuj muaj me tub me nyuam loj tag lawm thiab, tab sis kuj tseem tsis tau loj heev npaum cas thiab. Thaum Nkauj Zuag mus nrog niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd nyob, niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd yeej tsis hlub Nkauj Zuag li, ces cem Nkauj Zuag kawg. Nkauj Zuag lub neej ces mus nyob nruab liaj nruab teb los mus nrog me kab me noog quaj kho siab khuj khuav xwb. Nkauj Zuag niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd thiaj tau mus ua laib ib daim teb nplej. Lub sij hawm ntawd nplej tab tom zoo lam tag kev, cua tuaj nplawm ntxias xwb. Ces Nkauj Zuag niam ntxawm thiab Nkauj Zuag txiv ntxawm nkawd thiaj tau hais Nkauj Zuag tias kom Nkauj Zuag mus pw pem teb dob nplej. Nkauj Zuag thiaj li tau pais pw pem teb dob nplej ua teb nyob rau pem teb. Thaum Nkauj Zuag mus ntawd, Nkauj Zuag kuj npaj ub npaj no mus thiab Nkauj Zuag ib leeg mus pw xwb. Yeej tsis muaj leej twg tuaj ua Nkauj Zuag luag li. Nkauj Zuag pw ib leeg pw yeej tsis tau luag li os Hmoob. Nkauj Zuag mus nyob nyob li ntawd ua teb tau li peb plaub hnub ntawd, Nkauj Zuag niam ntxawm thiab Nkauj Zuag txiv ntxawm nkawd yeej tsis tuaj saib Nkauj Zuag li, thiab nkawd yeej tsis tuaj pab Nkauj Zuag ua teb. Nkauj Zuag thiaj li rau rau siab ua teb tag nrho, ces Nkauj Zuag thiaj li tau rov qab los rau nram tsev los nrog tam niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd. Nkawd thiaj li tau hais tias, Nkauj Zuag, koj twb ua teb tas los cas koj ho los tsev na? Tau hais li no rau Nkauj Zuag, Nkauj Zuag thiaj tias, Niam ntxawm thiab txiv ntxawm, kuv twb ua teb tag lawm os, es kuv thiaj li los tsev lawm. Tus niam ntxawm ua hav heev tias, Koj txhob dag dag li koj, ib tsam kuv pais saib yog teb tsis tau tag ces tej thaum ntawd koj yuav hais cas, ntshe koj ntshe ua lwj ua liam tso rau hauv xwb pob. Nkauj Zuag thiaj tau hais rau niam ntxawm tias, Niam ntxawm, kuv yeej ua teb tag mas kuv yeej ua zoo zoo thiab yeej ua yam luag tej ua ua thiab os. Nkauj Zuag tau hais li no rau niam ntxawm tag los niam ntxawm mas ua ntsej muag fiav ntis dub nciab rau Nkauj Zuag xwb. Nkauj Zuag nkawd tau hais li ntawd tag ces Nkauj Zuag niam ntxawm tiam sis txib nkiag Nkauj Zuag tias, Yog tias koj los lawm ces nqa thoob dej thiab pais nqa dej los ua hauj lwm os. Nkauj Zuag thiaj li tau mus ua li Nkauj Zuag niam ntxawm hais. Ho Nkauj Zuag niam ntxawm cov ntxhais thiab nws cov me nyuam ces yeej tsis txib hlo li, qhov twg los hais rau Nkauj Zuag xwb. Ua rau Nkauj Zuag chim chim tu tu siab tias cas tiam no yuav nqa tau daim ntawv ntuag es thiaj tau los ua ntsuag, es cas yuav los ua tau lub neej yuav lwj siab thiab tu siab tag npaum li no. Los tau ib hnub dhau li ntawd los, Nkauj Zuag niam ntxawm thiaj li tau pais pem teb mus saib Nkauj Zuag, saib Nkauj Zuag ua teb tag lawm los tsis tau. Nkauj Zuag niam ntxawm thiaj li tau pais pem teb. Ua cas mus txog pem Nkauj Zuag niam ntxawm siab phem phem tag kev li. Nkauj Zuag ua teb, Nkauj Zuag kuj muab hu ua pawg, cov pawg rau tej pawg tej pawg ntawm cov hav nplej, tso rau tej koog uas tsis muaj nplej tuaj thiab tsis pom nplej muab rau ces Nkauj Zuag muab tso rau. Nkauj Zuag niam ntxawm siab phem phem tag kev mus muab cov pawg nroj ntawd w thoob teb tag li lauj. Ces Nkauj Zuag niam ntxawm los txog tsev, Nkauj Zuag niam ntxawm los ua hauj cem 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 Nkauj Zuag tias, Nkauj Zuag, koj niam tias koj ua teb tag li os, ua cas kuv mus txog pem teb nroj li nroj qhov twg los fab nyuj nyo xwb, thiab koj ua teb los koj twb tsis khaws cov nroj zoo zoo tag kev ua pawg ne, khaws ua lwj ua liam li ntawd xwb. Koj cia li rov qab mus ua dua na. Nkauj Zuag niam ntxawm cem cem Nkauj Zuag li ntawd, Nkauj Zuag thiaj tau hais rau tias, Niam ntxawm, kuv twb khaws zoo zoo thiab kuv twb muab ua pawg lawm, es kuv mam li los, ua cas koj hais li ntawd? Ua li os, kuv mam li mus saib os, yog tej qho tsis tau ua khaws ua pawg los yog tias nws tsis tau ua, kuv mam li mus rov qab mus ua. Nkauj Zuag tau hais li no rau Nkauj Zuag niam ntxawm tag, ces Nkauj Zuag thiaj li tau rov qab mus pem teb, rov qab mus pw ib hmo los ob hmo pem. Ntuj, cas Nkauj Zuag mus txog ntua ntuj, ua cas tus niam ntxawm ntawd muab tej nroj los w puv thoob teb, thiab muab tej nroj coj los mus ua lwj ua liam rau hauv tej hav nplej. Nkauj Zuag thiaj tias, cas tus niam ntxawm na, xyov yog nws txhob txwm ua los xyov tias yus yeej ua tsis tag thiab. Nkauj Zuag quaj quaj, Nkauj Zuag chim chim tag kev, Nkauj Zuag thiaj li ke quaj ke mus khaws cov pawg nroj los yog tias mus khaws cov nroj nyob rau hauv teb hauv. Nkauj Zuag mus khaws tag nrho lub sij hawm ntawd tau ib hnub tsaus ntuj ntawd lawm, ces Nkauj Zuag los tsev los tsaus ntuj tsis tau luag, yuav pw pem teb los yeej tsis tau luag li thiab. Ces kav liam ua siab nyob pem teb es tsis los tsev zoo dua. Nkauj Zuag tau xav li no ces Nkauj Zuag thiaj li pw pem teb lawm. Tag kis ib hnub ntawd tsaus ntuj, Nkauj Zuag mam li rov qab los tsev. Los txog nram tsev los tus niam ntxawm cem cem Nkauj Zuag tag kev, yeej tsis hlub Nkauj Zuag li. Yog tias tus niam ntxawm yog tsis pom Nkauj Zuag ces kuj tsis luaj twg thiab. Ho yog tias pom Nkauj Zuag ces tus niam ntxawm ces cem cem Nkauj Zuag tag kev, cuag nkaus li Nkauj Zuag tsis yog neeg, es nws ntsib kiag Nkauj Zuag ces cuag nkaus li nws yeej nyob tsis taus li, cem rawv Nkauj Zuag thiab hais rawv Nkauj Zuag kom Nkauj Zuag txhob nrog niam ntxawm thiab tus txiv ntxawm nkawd nyob. Ntuj, yus yuav khiav kiag ntawm tus niam ntxawm nkawd lub tsev mus los niam tsis paub mus ua tsev, thiab niam tsis paub mus nrhiav chaw nyob. Yuav tsis khiav ntawm tus niam ntxawm lub tsev mus los, zoo nkaus tus niam ntxawm ntxub ntxub, tus niam ntxawm tsis nyiam yus li. Nkauj Zuag thiaj tau quaj quaj xav ntau ntau yam. Nkauj Zuag niam ntxawm thiaj li tau sau nra muab Nkauj Zuag ntiab tawm, hauv tus niam ntxawm thiab tus txiv ntxawm nkawd lub tsev. Nkauj Zuag quaj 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 thiaj tau khaws cov khaub ncaws nyob rau sab nraum zoov, khaws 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 kev khaws kev quaj, ua rau Nkauj Zuag yeej tsis paub yuav hais li cas rau tus niam ntxawm li. Nkauj Zuag thiaj li tau sau khaws tag cov khaub ncaws ntawd, ces Nkauj Zuag thiaj li los mus rau pem teb, los mus nyob rau pem teb. Vim tias Nkauj Zuag twb tsis paub ua tsev nyob, thiab twb tsis paub xyov yuav mus nyob rau qhov twg. Nkauj Zuag thiaj li ua ib siab los mus nyob rau pem teb, los mus pw rau pem teb. Nkauj Zuag los mus nyob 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 nyob, Nkauj Zuag tsis muaj mov noj. Yuav rov qab mus hais niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd los nkawd niam cem cem, nkawd twb tsis yuav Nkauj Zuag thiab muab Nkauj Zuag ntiab ntawd lawm. Nkauj Zuag tsis paub yuav mus hais, Nkauj Zuag thiaj tau mus xawb nto tom tej hav zoov los yog mus khawb cov qos daj tom tej hav zoov, khawb tej qos toj nqeeb ua no coj los noj. Noj li ntawd cawm txoj sia kom txoj sia txhob tu xwb. Nkauj Zuag ua li ntawd los mus tau tsib rau hnub ham rau ib thiv ntawd, luag yeej tsis muaj txog ib lub zog. Ntsej muag ces yuag tag, ntsej muag daj rhwb rhuv lawm xwb os Hmoob. Los Nkauj Zuag niam ntxawm thiab Nkauj Zuag txiv ntxawm nkawd yeej tsis paub hais tias Nkauj Zuag mus nyob rau qhov twg li. Nkawd ntxub ntxub tag kev ces kawm ntiab Nkauj Zuag mus li ntawd lawm, ces nkawd zoo siab hlo. Nkawd yeej tsis lees paub hais tias xyov Nkauj Zuag nyob rau qhov twg li. Thiaj tau muaj ib hnub Nkauj Zuag mob mob tag kev lawm, mov los tsis muaj noj, dag zog los tsis tuaj, ho tseem tau ib tug kab mob thiab. Nkauj Zuag pw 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 tsis muaj leej twg tuaj li. Tab sis kuj muaj hmoo kawg li thiab, tau muaj ib tug niam tais tau mus teb los, cas ho los ncaj rau ntawm Nkauj Zuag lub tsev uas Nkauj Zuag nyob ntawd. Tus niam tais thiaj li tau hais tias, Me ntxhais, koj tuaj nyob dab tsi ntawm koj, thiab koj muaj mob qhov twg cas zoo li koj yuag yuag koj daj daj ntseg lawm, thiab cas koj tsis sawv li? Nkauj Zuag thiaj li tau hais rau tus niam tais ntawd tias, Tais, kuv es tsis muaj mov noj, ho kuv tseem mob thiab es kuv thiaj yuag yuag lawm xwb os, ho kuv niam ntxawm thiab kuv txiv ntxawm nkawd twb tsis yuav kuv. Nkawd thiaj li muab kuv ntiab es kuv tsis muaj chaw nyob, es kuv thiaj li tuaj nyob pem teb zoo li no. Tus niam tais ntawd xav xav tag, tus niam tais ntawd ho hlub hlub thiab. Niam tais kuj tim tau ib pob su nyob rau hauv kawm lub sij hawm ntawd, thiaj li tau muab pob su ntawd rau Nkauj Sua. Nkauj Sua thiaj li laib pob su ntawd noj thiab hais rau Nkauj Zuag tias nkom Nkauj Zuag los nram zos es los nrhiav tshuaj noj, es Nkauj Zuag thiaj muaj zog. Yog Nkauj Zuag tsis li ntawd ces Nkauj Zuag yeej tsis muaj zog li. Nkauj Zuag thiaj tau teb tias, Niam tais, niam thiab txiv los yus tsis muaj, yus nrog niam ntxawm thiab txiv ntxawm nyob xwb, lawv twb tsis hlub li, es yus ua lub neej nyob zoo li tus puav dai kaw, tsis muaj neeg hlub. Tseem yus ua npaum li cas los zoo li yeej tsis tau zoo rau lawv li. Ces kav liam nyob li no, yog hnub twg yus tau tag txoj sia lawm no ces kuj tau xav tias yus dim lawm, Ho yog yus tsis tau lub neej, yog yus txoj sia tseem tsis tau tag, ces yus mam li ua siab peem tiag nyiag nyob rau txoj kev txom nyem no. Tus niam tais thiab Nkauj Zuag nkawd kuj tham ntau ntau kawg li. Tham mus tham tuaj tus niam tais kuj nrog Nkauj Zuag quaj thiab kuj nrog Nkauj Zuag tu siab. Tham tham li ntawd tag, tus niam tais ntawd thiaj li xav xav thiaj tau coj Nkauj Zuag los nrog tus niam tais nyob. Tab sis lub sij hawm ntawd tus niam tais ntawd tsis muaj leej twg li lawm thiab. Tus niam tais cov ntxhais los mus yuav txiv tag tsis muaj leej twg li lawm, tshuav tus niam tais ib leeg nyob. Tus niam tais thiaj li tau coj Nkauj Zuag los nrog tus niam tais nyob. Los nrog tus niam tais nyob, tus niam tais hlub Nkauj Zuag tag kev, thiab nws kuj yuav ub yuav no rau Nkauj Zuag. Nkauj Zuag nquag nquag thiab ces tus niam tais ces hlub hlub Nkauj Zuag kawg li. Thaum lub sij hawm zoo li no lawm, tus niam ntxawm thiab tus txiv ntxawm nkawd mam tig loo tsom dheev tias Nkauj Zuag ho mus rau qhov twg lawm. Ces nkawd mam mus nrhiav los tsis pom Nkauj Zuag. Tus niam tais Nkauj Zuag los nrog nyob no kuj nyob ib qho deb ntawm Nkauj Zuag tus niam ntxawm thiab Nkauj Zuag tus txiv ntxawm. Ces Nkauj Zuag tus niam ntxawm nkawd tuaj nrhiav Nkauj Zuag los nrhiav tsis pom Nkauj Zuag li lawm. Ces Nkauj Zuag tus niam ntxawm thiab Nkauj Zuag tus txiv ntxawm nkawd zoo zoo siab hais tias, zaum no ces dim kiag niag ntsuag plab loj ntawd lawm lauj. Ces nkawd thiaj li los nyob thiaj tsis thub lab Nkauj Zuag li. Tab sis tus niam tais ntawm no kuj tau coj Nkauj Zuag los nyob, los ua tus niam tais tus ntxhais. Nkauj Zuag nquag nquag thiab, mas tus niam tais hlub hlub Nkauj Zuag kawg li. Txog ib chim peb caug, tus niam tais yuav ub yuav no rau Nkauj Zuag. Nkauj Zuag los kuj loj tiam nkauj lawm lub sij hawm ntawd. Nkauj Zuag kuj loj tuaj kuj zoo nkauj thiab hais lus zoo zoo thiab ho nquag nquag thiab mas Hmoob nyiam nyiam tag kev li. Nkauj Zuag nrog tus niam tais nyob nyob los tau ib lub xyoo ntawd, Nkauj Zuag kuj pib tham Hmoob thiab kuj pib nrog luag muaj kev hlub zuj zus lawm thiab tiag lub sij hawm ntawd. Ces tus niam tais ntawd ua dab tsi los Nkauj Zuag mus ua tag, tab sis tus niam tais hlub hlub Nkauj Zuag kawg li, tsis zoo li Nkauj Zuag tus niam ntxawm thiab Nkauj Zuag tus txiv ntxawm nkawd. Lub sij hawm ntawd Nkauj Zuag yeej tsis nco qab txog Nkauj Zuag niam ntxawm thiab Nkauj Zuag txiv ntxawm nkawd li thiab. Nkauj Zuag thiaj li tau nyob los tau ib lub xyoo ntawd, Nkauj Zuag kuj tau los mus npaj Nkauj Zuag lub neej los yog tias Nkauj Zuag kuj tau los mus yuav txiv lawm thiab. Tus niam tais ntawd kuj tau npaj thiab kuj tau tsa Nkauj Zuag lub neej kuj tsheej ib cuab ib yig lawm thiab Hmoob. Peb txoj neej neeg los yog peb txoj keeb kwm nkauj ntsuag tsuas los xaus li no lawm xwb. Txawm tias kuv hais los mus tshuav tej qho tsis raug los yog tias tej qho hais tsis tshua laib zoo heev los nej ho pab qhia qhia thiab pab sau ntawv rau kuv, kuv mam ua siab ntev piav mus seb ho puas zoo raws li qhov nej nyiam thiab ib tsoom me phooj ywg. Kuv tsuas los hais xaus li no lawm xwb, peb mam npaj siab mloog txuas ntxiv txoj tshiab tom ntej no ib tsoom me phooj ywg sawv daws.